Saya beli satu kopi, tidak terpotong, tapi transaksi gagal, bukan semua itu. Transaksi apa? Bayaran pada puasa. Bayar puasa. Boleh apa? Oke. Oh iya. PLN Mobile, PLN. Oke, kan, problem gagal bayar pembelian produk. BCL. Oke, mobil listrik, PKLU. Tes lagi? Berapa, berapa? Bayar via GoPay. Hah? Dananya naminta. Apa? Dananya naminta dikembalikan. Iya. Sudah, sudah tuh baru cerita. Hah? Aku mau belajar sih, coba. Oke, oke. Ya, bisa. Saya dicoba. Oke. Masukkan duluan. Terima kasih.